je luku thumnani thangwi tongo, bo hai, bo hai khe khaijaknai madam kisa kok sina. Hambai media rokno, tai nai tongnai rokno jotto takhuk tai bukhuk songno paiphle hamjakma tai chobani chibai yapharo. Khwna chini obo lukuthum kotor khe wngnai, obo wngkha West parliamentary seat ni nirbachon ni upolokhe no obo jonosobha, birat jonosobha wngnani thangwi tongo. O jonosobha wngkha yang pubni phaiglak, sudu poschimni. Tamo hwnkhe o poschim seat o jotono saimano, borom gwnang Biplab Kumar Debji, bo oroni prarthi. Bini vote ba bini bono vote ridi hinwi aboni prochar no obo, tamo hwnkhe vote to borok election o to kwplai wngnai no, purbo seat bo kwplai wngnai, poschim seat bo kwplai wngnai. Teibo kwbang margin bai pass khlainani bagwi no o kotor jonosobha khainani thangwi tongo. Sudu West ni simi no tongnai, yang o East ni borok phaiglak, obo wngkha Tipra Mothani jonosobha. Tipra Mothani jonosobha joto constituency o no gari already tabuk booking khlailai, reserve khlai tonglaio. Mandai, yang Takarjola, yang o Simna, Golaghati, Chorilam, yang o Donpur bwkhak tongo, Killa tongo. Omo hai khe je West ni je target di rikha, nini ayang o swk, nini yang o swk hinwi miya bo meeting khlai laikha. Bwswk gari phainai, jan jan constituency ni koita gari phainai, obo list rok akorok rilaiwi rijak, jotono phainai, 2ta o chini oro program chengwi thanai. Oro phainai chini ha bubagra, borom, chini bubagra tongo, tai prarthi tongnai, Biplab Kumar Debji tongnai, tai khwnao.